kating, namdil del inge. Gel le gel ngoi vun, sil a mun le gam neilou ho. Gam hi mun le lhang gam a, nitin in vavai jong leng, thandam u le lhatsate, ei lamto vinte. Namdil del inge. Namdil Lungdamsa lhadohna, ingon amun, Pa T. Khailal Haokip inmun. Aphat chu ikigot theina diuva bou kisei ahin. Pung 3 makhai chat le kin gon ipat diu ahin. Anikho tarik 25 March, kum 2024. Inmun a kona lhadohna kin themgao hi upa le neh ahin tin. Phanmun a vuilimna kin themgao hi Pastor Jamkhongam hung ding ahi. Inmun a lamkai ding Upa Manhao Khongsai. Apatna pen a chu pute phat hung kipe in, Pu Pumjathang, Pumthang Thangjom in tin. Ama phat kichai teng le, haosa langa kona haosapu Thongminthang hung ding hintin. Ama phat kichai teng le, houbung phat hintin. Hichea phat hin la ding Upa Hemkholal hung ding, houbung chairman hintin. Insung mite phat na hin, apalen Pa T. Tunsei Haokip hintin. Aman alo jou teng le, Ginminlen a dinga apenna pa mong mong in jong phat hin la kit intin. Chujou tah le in muna kona lhahdohna kin thenggacha Upa Lengnen phat ala ding. Lhanmun chan hi ama lamkaina hintin, lhanmun a kona hi, Pastor pa in kin theng chu akilah kit ding ahi. Anoiya ama in thusim a suhdih ding khat jouvin kan sei tan, May tarik, kati, May kum 2022 kiti chu, May kum 2021 joh ahi ti chu, ina het thei diuvin kan phongdoh in, adang chu ichoi cheh cheh uvin hin simdoh a tang kate. Ngailutna jal a hung ho jousen, amun hi hin jon cheh u hitin, in muna kona, lhahdohna ding kin gon ipat diu ahitan, pung 3 minute 24 lang ahung hitan. Itouna mun cheh u kilo hitin. Apu jou na. Aphat le anei nga hin tohdoh a, insung mite hung gim u ho, nabonchauvin houbung mipi thalheng in kajanau le kalemnau salam kahin peuvin ahi. Ipi hijongle kin gon ho achelhah theina dingin Pathen henga taona kahin. Hatchungnung pen, ka Pau hingjing ka Pathen, nalungsetna kidang tah neichan uva, tunia kachapau, kanaopau, katupau eidalhah nauva, Pakai, gam le go boi henlang, gamsung nohphah lheh jongle, angailu chengin tunia Pakai Pathen, phat mantam tah ho ahin dalhah uva, chulai muna kasopipau neipeh u chonna le khankho dungjuiya, Pakai Pathen, lhahdohna ding le in muna kona vuilemna dinga angailu cheng akikhom ho le, hiche kin a lhacha hung pang ding Pastor pu in, upa pu ahin, u le nao hung ho jouse, kakin gon ho damsel a kachelhah theina diuvin, na Lhagao Theng in neiumpi uvin tia, kaphat ho le keiho jouse nakhut a hin vopsah a, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuin masapen in Pu Pumthang Thangjom, ama apupa, apenna pa, ama ahin masapen dingin kahin kouvin ahi. Tupa, ahun lou tah tileng, mihem a dia ahun lou tah tileng, Pathen program hi dia, Pathen in alhansah na chunga, ngaikhom a mipi le jate, le lou te, mun na ma lou taisan a, tah tah na, na hun te, nong ye kun masapen, mipi te chung kipa thu kong gen a. Tupa hi, kei, masa, kei, tamlou ding ahi uva, hepol ding ahi mama le le. Anu Hatthangmoi, pute laka upa pen, Hatthangmoi hi kei a dingin kanaote. Aneo pen, numei laka atum pen. Tin, katupa hi, Tute la ka hin nai ngai khop di, tute ngai khop lo khat lem pa ngai ngai khop di ka. January tha khan le, pate, nute, ang puya, ji cha to, ka pu ve ding, em che thei lo sa sa, han kibai comment, gari na hung ngai hung chibai. New Year zo chom tak tak. I khan, lama chi ti tu a. Kei kha, chom lam in gen lang kei thu gen thiam lo kei hi kei. Gen ka gen tamar kei le kei kichom pai. February tarik 6, March tarik 6. Apa? Tua, apa be na hospital, doctor jang hospital. Ye sak di ka ti be. Pu ka nang book sak di ka he tin. Na, nga ngai kho in tarik 6 nia, March tarik 6 ni khan. Di ka nang la, serial number 7. Pu ye choi. Nang ding ni le, an kana hon ding, sa kana hon ding, i nek khom tei tei di he tia. Ya kha. Dak 5 le kimvel mi et pa tei tei ka dak 3 le kimvel, la 4 vel ka chi uva. Anu kha lim nang la di ka pu to, ka an neng nau ta lim la ka ne a. In hun som dak san dak koi a. Ya kha anu to le, i kilak di ka pu to. A tia, ta kha lim la kha, i kilak tia. Ngai ngai jeng ka to ko pa hin. Ka va kep sak jo a, kha in no ka va ta pu a. Check up di bang tik lai de pu jong tia. April tarik 5 di ngai ka ti. Pu kan kana book de, tarik 1 a pat serial number 1 a, kong poisak de ngai. Tia ko tia kha. Ngai khong a ngai ko tu papa, ngai khong a. I ngai khong ko rin kan bang ma kai sak ti um pu ko ka tama. Gen ding tampi ma ka tu papa. Kei ko ka gen son le, numei ka bang a ka gen son nom pu. Ei ngai ho ti hiang chu gen ding he pua. Ni chun lim la ko le, ama le, a phone number ho le, patna kan ana share pin. Ka tu song ding le chu ngai na ding kin tin. Ka tu pa chu hin lungnop louna bangma ka nei pua. Ka chunga phat dan, kei ka phat jo, kei ka nei pua, phat jo lou ka um nau la kikal, kei le share lou, kei ji kin, ka va toh jing jing lou pua. Ka tute hi, adang dang le, i ngaina lou um pua, ka tute hin, ama hi, i ngaina ding in ka he a. Chu, um talou hile, pa chu ka gen a, i bana, ka loinu Kimboi hi, ka pa ka chan a, ama Pathen lama, kipe jou ma, ama insung kol jou ding, chapa khat, Lalgunmang ti nei uva. Hiche toh Pathen in malsom hen la, atekpi tekpu toh, cha toh, insung hen kol a, Pathen vangsakna chu chom peh a. Apa um ta kile le, insak in thanga dinga, peton ta, taksa hin lhagao lama, apuitu a pana khosakna bangkima, Pathen in ama pui jel le ti hi ka deisah ahi. Ka gen chu cheng chu hin tin ni bana. Jesu ka tupa pa chunga bangma lungngai louna ka nei poi. Phat taka, lungngai taka, i vui ding ahi ti. Na dingin, in sakeng ati uva, a kong chu. Chakai uva, hi ka lungngai sakna, kimai di dan ahi. Cheng chu gen thei hi o. Pa ke. Tuin, Khutola Haosapu Pa Thongminthang hung ding ma phat kan ti ne. Sunga thina chungchang hi jong le, thinin damna lai cheng pat pai hi lai jeng le nama thangvahna kimasapen uvin ahi. Tampi sei jong um ding kasa poi. Thina hi akoi akoi na ngah chi hi uvin. Kihet thim lou hilou, ahinla, kihet thim le, kilhamon uva, iki u uva, ibol thei sun ti chu ahi, Pathen in bou, lhamonna, ipiu hen ti jong chun, ihot la si kha hin tin. Koi dingin nom dih pon tin, koi in sunga jong alhunna lou jong um pon tin, anga chi hi, Pathen in lungmon, lhamonna, aphat thei ni pi tauhen, chun. Themkhat sei thei hin tin, tha le 12 nui lang hi nikho a kivui ding ti hi kiche pi. Insung mipi ten jong, Hiche chu ngaisahpi uvin, hetpi uvin, nikhohsahpi jal uvin. Tunia hi vaigei jongle, thilong nakoidoh thei ding jeh uvin, nangho hetthemna jal in, chung uva kipa thu kahin sei kit in. Tampi jong sei talouvin, Pathen in a-ong lai lai eihuhbit piu hen lang, Pathen in eiumpiu hen lang, Pathen eibelna joh cheh u hi hen lang, Pathen in phatthei eipehna joh hung hijom jing tahen ti joh chu kasei nom in, keimin bol thei imacha jong umpoi. Amun na ijat kisei jongle, Pathen in eipeh lou le, ima amun chu kamhom tabang meimei ahi. Tampi jong sei talouvin, secretary pa hung pe in tin pon khat hin pon kating keiho. Ni lang hen lang ho sa lang jong. Aphat uva kichaina hung hitan te. Kipa sei kit sei bang ni kinai lang. Tolsung houbung te phat hung hin tin, Upa Hemkhonlal houbung chairman kat ko. Khosunga hin houbung kitah tah chule khosung thusoh ho kijahmatna meisel news kiti ho akinei in. Hiche chungchon a Facebook ho jong hi account anei na ma hi active a active ahi jing in. Naicha a, ahoulimna ho chu adamna le hin ama hi houlim ho hi active a active ahi. Khosung nikum a Christmas ho kiman thei lou ho tah tah, New Year kiman thei lou ho, nga puna in tuchung Palm Sunday ho hi tah tah, Good Friday, Easter Sunday iman ding ho va jong hin ama hin idea ho ahin share in. Chuti banga kimang thei lou hi tah le tukum beh hi houbung hon na ngaito uva sa ho, ineh khom uva itiham ti ho jong hi. Alungthim a um sa ma hi atahdoh jing ahi na. Hitabanga hi kati chu innocent tah a, alungthim ho hi phongdoh jaljal mi ahi. Khosung mite hon jong, a in, houbung mite hon, aki in, hinlah hinkho kiti hi, ajou a, asei tah banga, amoi in asei tah banga hi, hinkho kiti hi chan kihing ding tina aumpoi na. Hinkho ho hi chomcha, twimei tabang tia Bible hon asei hi, Bible a hung kisei hi. Hiche tabang ma a chu insung mite hon anatna ho, adammona ho het uva, adam theina dinga, avel hilang ho jong lunggel ho tampi nei ding hinlah. Hiche jong chu kiman lou hela tuni a hi gelphat uva ahinkho hi bei ahin, khosung mite hin, houbung mite hon akipuna in, hijongle ibol thei imacha aumpon, Pathen in alah ahin, Pathen in insung mite ho lungmonna hihen lang, aji acha Pathen in mapui jo hen lang, lhamonna lungmonna pe tahen ti chu chomcha a houlimna kanei chu hin tin, chubana houbung langa kona insung thina ho aum mai le, insung mite ho panpina thei pen tin houbung in 15000 akigong in, hiche pen hi insung mite joh in houbung mina, houbung ten panpina ahin gon pen hi hin lahpeh joh diuvin kahin temme. Kasei tah ma bangin, bol thei ma akinei pon, Pathen in insung mite lhamonna pe tahen ti chu akichaina a kahin sei hin te, kakipah e. Tuin abanin insung mite phatna peu tin, amasapen in Upa Ip Tunsei Haokip Pali aman hin la in tin, aman hung houlim jou teng le, Pu Khailal, Pu T Khailal, apa in houlimna nei kit e. Tuni in, keiho hi kiti mai le, kichom sei le lou, quarter a kei kahin, mi kinang kilha lou, kaji jong koi jong kiche behseh lou. Chua Khailal te kit ni, mi kin mi dong ang che behseh lou. Ahivanga mi hijat jat hi aphat man tamtah nahung lah u hi. Nachung uva kakipah in, teng le, mi welcome ding, kipa thu, ahile chibai bu ding dan kahi, ahi kati ham, kabol thei lam pang ani nung jep ham khatcha kachibai hi. Chun ngaidam jong kahin thum in, insung thalheng in, tua hung ho jouse hi, kajana le kangailutna salam kabol lou sese chu kahin bol jing e. Ani na chun, Meitei pau, igal lai u hijongle, ana ngai ma hin na. Nan thok pang ngam u cha ve ti dan hi le. Cha hi Pathen lungset in ucha li kahiuvin, kanei un. Hilai lah chun, Ginminlen hi apen pen loina pangin, kaphun adihset in. Chang khat ahina banin, amel jong ahoi in, adung thing in, om thoi ngam in. Ahi tina lua, anu le apa in, alungset behseh jong le, lap is pui jong suhma lon lou kei te. Hichun, chapa chunga hin ka it mama jeng in. Kei jong hi mi thina um thei behseh lou. Kap jong kap thei lou, kei chun hahsa kasa. Hospital lang chun kagal pan in. Angailu toh kakilom in. Kamo kichun. Achaina langa. Naote ni het dingin. Thi dan hi jat chom chom aum in. Abana mi jousen keiho hi aphoh dehset, aphoh dehset ati, ti jongle. Thina hin, anu le apa, insung miten het ding chu. Tuni chapa Ginminlen hi damtah in tin, chapa ni anei nalai in, chanu khat anei. Na, mi tamtah hi vui lou, ji jong nei man lou, sun le pah bei a thi jong um ahi. Hijeh chun iti ho chu gel a, Pathen iti lom lom a, ijole anu apa, ka taona hi Pathen in asang lou khat ham ti khat jong na gel kha. Na jo cha na, na pat ham jong, insung mi ti, mi u ti na ke in. Sum a choh jou ding le, alampi pi a thusim a jih uvin, in le lou ham joh jeng a mun dang a jen ding ti jong chun i ngapchat uvin. Ahinla hiche chu hitalou. Pathen in agon khat um ahi jeh a chu. Hiche chu i choh lou mai tan tin, na kilhep lungmong diu mai in tin. Eipetu Pathen ahin, nangnin na lungset behseh hon in, na homtho behseh hon in ahi. Tu chunga hung kiha se le. Ngaimo jep dep. Akitumopi chacha, adu chacha chu. Akap tho leu phat, na velel jin, na nehsah thotho jin. Hiche jong chu. Ahilouna ding Pathen thilgon khat jong, akhohna khat ahi jin. Ahinla, ipi ti bol jongle, i kiti jong na vang chu. Ahilou ding chu, ahilou ding khat ahitan tin. Pathen thilgon hin tin, hiche chu, i gel mai ding tan tin. Tam sei tapon katin. Lamkai hon phaisah te vai le, custom dungjuia chu mi upa kahi, ken kan lona. Akijen no ipi hong tamtah hi. Akijih ding lou jong um ding ahi in, chai. Apa hi tina, apa hi tanga, anu jong hi. Ahilou le. Numei khat seh seh pipi ni, a u in jong, a u lim lou mai. Na phal diu ahi, tuni tailou hi achunga la, hung houlim talou diu ahi, chun phat neipeh thei diu le, neipeh be diu ham ti jong kasei in. Achaina kakipana pen chu ahile, eiho hi custom mite ahiuvin, apu pa, insunga, lhamonga, vuidoh theina ding, vetsahna i custom uva, chesa keng an khaina chungchang le, apute chung siam kakipah e, chun katang. Mo a, thu kasei thei lou na ka, tuni nikho ho vel a thu kasei thei ding. Ipi kisei a, ipi a kipan a na ke. Pau na. Chu kavet le, Sanglei kavet le, ni me ti chu. Tuni nikho ahi, kasa kasa in. Lehlam khat a kagel le, khat pet pet na he pan ta kapan bang. Pasal hina te lo. Kagel in, kei chauh hi dam katia, leiset mihing te, ijat ham khat in athohsa nahi. Hijeh chun, ai thei chan ki control ngai kati. Ai, iti sana ti, ti, na sa sa ma ha sai. Ti a koi koi a ding jong ka ta in, tuni, mi hi jai ga kisu ho hi. Kipa ni ham, ahilou le iti ham, sunga dinga. Ni, nikho ham, lam nikho ham, he lang le iti kipa um te ham. Ama va, thil hi, kipa ni um in, lhaset ni um in, nop ni um in, da ni um in. Hiti chu koi a diu sin. Tuni nikho in, chulai insunga hi. Dani nikho, kani nikho hung hung tan, kol ni hung so tan. Hiti chu ei nop hen lang le, cho thei hen lang, in mun lou mun in ei ngai u se kijo hen lang, kikhat hen lang. Kipa ni nikho kiso le kinom le. Amavang akhonna tah khat Pathen in mihemte hi, nikhat na peng, nikhat na jinei ding, nikhat na thi ding, ti hi. Ahijeh in, tuni khoa ichapa Ginminlen hi, apen ni nikho ahung um in, aban jinei nikho um in, tuni athi ni nikho ta. Hiche ama deisah nikho, achai ni nikho tan. Keima ahilou le, ilunggel a vang chu, o, khankho nunga hi pa in, nu le pa in chate, chate in nu le pa hi avui ding jong ahi. Ahin khang hi akikhel mama tan, atamjo hi. Keiho insung chah ding kagingcha pon, atamjo hi nu le pa in chate avui hi atam thim tan, jengin, society. Mimin chungchang ahin, kagel in. Tha to. Ithi ni lung, tinga kisun, tingcha kisun sang lo. Ahivangin la, koi pi thei hilou, koi khat thei hilou. Thil gon khat ahi jeh hin, nachang sala, nom le dan hen. Kitu ahi ta jeh, kitu ahi ta. Sei chop le le jing kate na jeh chu tuni nikho a hi, apa hina kasei hi, ala kitai. Apen hin, Mimin hin, kei toh hin kaha kikom hon in, kei toh kaha don in, kei chun, kum 2 vel a hi ama hi che pan hi. Kei ha joi. Kei chun, okay. Ahile, ama hi. Thu angai a, angai. Ahin thu ngai tah chapang chu, ahung khanglen, ahung khanglen ahile. Sum jong hi, masanga hi, school akai lai a, cha le neh thei in ana koipi ji, asum mong mong kana choisah lou hi. Ahin, khantou dunung jui in, mun dang a, college ho, computer science ho, ana jil in ahile. Hiche jil a pat chun, sum choi lou thei lou, tapon sum ana thot ji tai. Hiche sum ana kithot a pat chun sum hi 100, 200, 1000 ti ho ana he pan ta. Masanga nai nga cheng khat jong aman ni helou pa chu school lai lai. Hiche chu tai nai le, ta ko chu achanga ti ho vel in ana lou phat chun, hiche chun, ahung um ta nai le. Loi le pai ho kangoh ding poi, theng lang jong le mihem chu loi le pai neilou a koima chu umlou ahi jeh chun, hiche chu, ahung khosa tauve nai le. Hichun dei bangin ahung jou tahin, ho kasa le jengin, ei dei hihen lang koi ham acha hi. Mi ban titi pha hen lang, mi gel titi pha hen lang, ban vum kikho hen, kiti e, cha hi. Koi ham acha, mi mo hen lang, mi theilou hen lang, napkai del lul hen ti, koima nom lou hi. Hiche, atamjo hin minu, mipa, akingoh ding minu, mipa ngoh ding poi. Cha. Hiti chun, hotia ti chun kanung sao le, lou phat chun sum man ding dan te ho ana he pan tan, chakon chun, kala la le hin, don lou ding ti ho po ana don tan, ti chun ahung khosa tan le, apo le jing e, ahile, cha chun. Hatia insunga hi houlimna ho, kinei jia maicham ho kisem khat jia le, lungset na in, ne ka hung khat lou tai, cha hin. Hung che, hung che na le, ama hi, ipi ham, ni vei, thum vei jong hi gari accident atoh in. Thina thei dinmun a dinga hi, ni le thum vei vel a face ahitai. Ahin Pathen in alungset in. Ajeh chu amin lopa jong Pathen lhacha khat, Pathen song khat ahi jeh chu ahi dem. Insung midang dang te ho taopi jeh ahi dem. Accident na te ho chu agim agim nei thei hi. Ahi Pathen in ahuhdoh in. Hichea kei lunggel a o, chapa Ginminlen hi mo thi ponte ti hi kalung hita. Kalunggel hita chu. Ajeh chu athina ding dinmun ijat ham kasuhchai pha. Hiti chun, ahung kisukha kajen uva ahung dam in a, ti jou chu, chomkhat jouvin ti chu. Neokhat natna te ho, natna te ho, hung pan pan tai ti chun, kajen tou pe, kajen tou pe ve le. Achaina in, tui gal mau chun. Aja, sopi unau ho, doctor khat, ti chu phatah a kajen sao le. Ama chu akitopi in, nasatah in improvement ahung um. Ama sa hing naneh lou ding, hiche neh khat lou ding tina, ama chu akicha. Akicha jeh chun, asei jouse chu anung in ahile. Ama chu ani nin ahung khel. Hiche a, phai a doctor kajot nauva chu. Ipi ti ham tile, gari ko jong hahsa. Ahile wheelchair kapo uva, wheelchair a hi gari sunga kakai. Ol ol a kache ti uva. Wheelchair puma kache. Ahile lhakhat ham lhani ham alen jou uva chu. Wheelchair hung pha ta chu. Hung pha nasatah a hung hoi ta. Ahile ahung hoi a, ikhat dinga chu, aban jot ding ham iti le tu chu igal u hin, in lap tauvin. Dei bang a che thei tapot thil hi, ahilou ding, phat le thil hi. Akila ding, um chet chet ding tabang kahe. Hiche chun, ahile, a doctor pa chu Naga ho hi in, kikihou thei nante, kati phone, contact number kati la touvin. Ta chu, vei khat vei ni vang chu, ama chu kihou thei lou a sister nu chu, kiti uva. Hiti kati tai, akeng akom e, ahilou le, ati ipi kape diu ham, i kalo diu ham, ipi treatment kabol diu ham. Ta chu, kati diu. Ahile, gal ka hung kho che che phat chu. Lhakhat ho vel hung hi phat chu. Amaho jong kihoupi thei mong mong talou. Mo kichat phat ta. Hiche chu upai um talou. Upai umlou phat na chun, chilanga, hilanga jong doctor kisuhsah um theilou. Ajeh chu gal le tol a ya chu a doctor te a koi e ti ho chu ihin in na ding hi kingaito soh kei dinmun lai tah chu hi. Ahile ta chu ama hung khohse kit ta, hung khohse ta chu doctor ho koi koi ham. Khat thei thei. Kai khat uvin ta chu jen thei thei jen doctor ta chu. Avel vel a. Kache jing ta le jan. Jan lang hung gim a lang jan la kanai lut ta chu kache u. Doctor Jangkhohum jong. Amani hi, kache mun uva behseh jeh u chun, loi le pai dan hung kingai kit lhon tai. Achang le, mi min hin, Khupum, na clinic a hung um kit ding ti bol se. Boi, ibola chu chu nasei ham. Ibola doctor in a um nom a chu chu nasei ham. Min iti le doctor ka la. Nom a kula, mi kha a. Amani jong, to, ja tu chung jong chun. Jan hi ta, khat a chu neokhat hung tu ma chu. A doctor pan, hung visit a chu. Round hung bol a chu. Kitoh kit hon chu doctor pan. Ahile, tu chung kalut nau chu a last dan ahitai. Neokhat chu gim tho khut ta gim behseh lou. Ahi a chu, kavet uva le, hiche lai a, eiho in, lai na imo jen jen sa uvin, doctor Jangkhohum chu kit tau tin, doctor Jangkhohum koma chun, katao te kati uva le, kavet sa uva le, doctor Jangkhohum chu. Hiche hi, ina jen thei poi, ina na jen lou le phalou ding ahi, lai na umpi diu ahi. Ai, ama chu um nom lou be. Ti ta chu. Ipi ham, um mo sa thim ta dem, ipi ham khat hin tin, no, thu thu ahi ti phat chu kihon jong, boi, hithei pon. I um diu ahi, ta ahi. Ajan jan a chu, ta chu, clinic a chu ka um u le. Ta chu neokhat, hung pha ji, hung ol ji, hung khohse, hung ol. Ahi a chu, koi jong hi kahil behseh ta lou. Ajeh chu, kalut mon val behseh jeh uva kiphat lam jong, dammo behseh kiphat lam jong um ji ta. Ti chun hung um le, jan hi ngel ta jong chun, khatvei ni ti ho vel soi tan kakihou thei. Ai, tuin ka chu, ahoinu toh anu hi jan lhah toh agipi kha dang se kihoi na kati. Anu jingkah masat in phone. Hung in lang Thangpha sa chu sai chuan hung ngo ati, agim thu jong sei. Hichan kei jong, in tan kahan in Thangpha sa chu tuisa ka kache. Kache le, ahai chu nom behseh talou. Ahi chan nop lou phat jingkah la chu oxygen ahi, ana hai. Ahile kavet le, kalungdong thim. Ahivang chu la, ahi ti ding mong mong, ahi kaginchat thei lou mong mong ti chu khat. Gingcha thei katin, athi thei mang thei ding gingcha le na kapohnat lou ding chu. Gimil in tua hi thin tin, ikhat in te ti pa hi, kalunggel a um thei, tua jong um thei nailou chu. Hijeh a hi, kapohnat ten vang a, ipi ham chance khat um ding ahi, kalungthim a hiti um ding khat a um, ipi ti ham. Hichea chun, alunggel chu, alunggel a chu, keiho angai a, eingai seinom chu anei, seidoh thei talou. Jan hi vel ja khot ta ja ji. Ipi ham khat chu alungthim a, pumna tah, sei tah chu nei chu hi di dan hi a. Kipa tu kal chu kei jong khat. Hichan, lupna chu hung kal to la, kingaisah tah ma chu tong nom dan hi kei. Hiche phat a kei jong, aning a chu kal lou, aning ta, ka tung tun hon na ta chu kei ka tung ta ti ka kingaisah ta chu, ka kingaisah. Ahile, ahai chu hung khat. Aum dan chu, ei ngaichat mama chu hichu asei thei lou vang a chu. Ka pa hi kingaina khat vei beh nei katin, hi hen ti chu hi di dan chu. Ti chu, keini pa cha, chaina hung hi tai, ama hi, akingai a chun. Ka sei ho chu, akha su thei nalai in chia chu. Ahile, aham thei lou vang chun. Ei, pam alungthim a chu, ahet in akilom. Chujou a chun, hiti chu hung gin, hung gin ta nurse te kap ding, iti ding ati uva, ahai chu hung kho ta. Kho phat a chu nurse te ho, doctor pan kho, na ta chu ti boi u le, hui ne ta lou. Khut lou chang lou chu kon het lou ta chu kati. Hai, ke no hai chu, kap, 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 kan ti. Kati. Ipi ti hita, kati kei chu kalung dan chu. Ahilou le, ahilou ding a pai ta do. Ti kei le kei chu kalungthim chu ti kisat sat jin. Ahile phat chom khat chu ti chu um ta ne le, doctor te no, athei top so hin, ta vin. Hicha chu, lou la ai te ho hi in, oxygen te ho hi in, KKL te oxygen te ho kila, ti chu. Bol thei chan chu amahon jong, ipi pi machine ham podoh uvin. Ai thei hen lang le kihinso tete le ti chu di dan e, doctor nurse te ho jong chun. Ahivang in abol u la. Heartbeat chu um talou, ahai chu um talou. Chun, ahai lai nung ka sot lou. Ipi bol thei chan bol vang chu lai. Ahile, ken, doctor pa chu ka doh le ta tu. Hiche, tua hiche machine ho hi, akila ai khat doh ahile, ai tan pai de. Khuti ahile la doh da tin ti. Machine chu ti ni kha kha te. A doctor pa chu, chiong chu sot, sot, sot pon te, ati. Ahivang chu ken gingcha thei lou mo, mo je. Ahile ama sei ma bang chu. Chong khat minute 5 jong thei pon. Hiche sei lou chu. Alo va ko va le. Chat talou. Ahile hiche phat na chu, a phat na chu. Ahai na ho chu, ana tan, ana bei hi ta di dan hi. Ka lungthim chu, lei le van a um jeng in o. Ipi a ta ta ai. Ajo la, adam lai chu motor te du jin, a tot na lai chu, ipi te chu, ka ta. Ahile, ata, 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 ni na, na, na. Ni khat ni chu kei jong. Ka nu, ka kisei jong hi, sot lu jeng hi. Ka vet lai le, ka nu adon kipah chu lai ko, ka chate ko. Ai, ka monu ko, ka monu ko. Insung mite ho ve. Kei pu kom ti keu na khat nei ti ve i lo a pha ham. Masa ti ka na pu kha lo ve ka sopi te ho. Keu na khat be nei u te. Ajeh chu, sei thei poi, khonung le ki oimo na lo dingin. Keu kom khat nei u te ta he. Ka kihou khom. Ati te ho hi in, sopi te ho. Asa ka kihou khom u chu, aumdan ta hi, athin hi kichai ke, athin hi doctor pa in. Tong pa, ahung ol po, po vai le. Delhi lang hoi la hospital ti khom khat chu, ei seipi uvin. Hilai chun, kin tan che uvin lang transplant tai lou vang pa em poi ti. Ai chu chu. Ka sei uvin kihou khom, ka kihou khom uvin. Hicha chun ama jong ahung tou thei nalai in. Ni li ha, ni nga ham bep che nalai. Ka tou thei na hoi tan ka kihou le. Ngon room a chun. Ama nop na ta ding chun. Ka na ji chu. Ama hi masanga hi mun danga, ai, pen go ti am, ajeh chu ei langa jong doctor thim ta tam na, ahivang doctor ten ei seipi u chu. Doctor te jil jouse chu kibang na, ahivang instrument ho hi akim poi, mun danga akim in, hi a chu hahsa hi, ati. Chun doctor pa jong chu. Hicha chu, ai thei a le lenna ticket ho la pat na, Mizoram chu, ai thei dan dan a, he ol ol pui a, cha pat na chu, mun dang a hi, Ipa ei nei lou, nei lou, thu ta lou va, thin chu transplant ka pha ham ti chu plan ka gon lai tau. Ani la ta, ajing hita. A chu hospital ka lut pai. Iti chu hung hi. Cha hin ka chapa hin. Ama na ta khat chu. Ipi ham transplant di ho chu ahet. Ahetna sum le pai lut di ho chu ahet. Ahile ama hin. Sa le, sum chu a lut ding chu ipi le in mun a kiti het ti po ti sei chu sei. Dam theina hi poimo pen hi sum le pai kiti chu. A banga kithai a ol a thei hi. I damna hi ho pen hi. Ka ti chi. A chu jong le. Ahung nat khoh setna chun. Ipi ham, athin chun abol chu hi di hi. Mi kipana ding mong mong, mi ngainom ding kamchang mong mong lha talou. Athin hin ana bol dan ta chu. Ahile thil khat bol ahile. Aphunna ding, aphunna ding ahin tin ama la fel na ma, damlou vang a chu fel in te tong nong kisukset na. Anu toh kei, amo imu jou khat le hin, ka nu la, ka che ji hon hin chai. Touna ho sei sei, ni ka la kituk chan hoi ta na, ana poi hin na kal to hon. Ti chu hi ye. Insunga ke to la, chilai chu ane ne, ti chu hi ye. Ei, keiho chu so manai man jeng o. Ahile. Ama hi ka gel le. Ahi chu, kilungset kingai lou, ja pa din sei tan. Koi ham, acha ngai lou. Chapa chang khat hepoi, chapa chang 10 ke hepoi. Acha ngailu lou koima um lou hi. Hello, adih se na chapa chang khat kiti vang. Vang nia pa na deu dem, ti chu keima gel dan hi. Ni a chu, hiche tabang lungthim na gel jeh a chu, ipi ham achang la phun jeh a, bang se sung jeh a, hi, su to hang ji vai to, ti phun ka gel in. Ai, ipi chang la kei chu ka lunghang thei mong mong poi. Achang ka lunghan ji vang a chu, ipi ham, chomkhat jou phat le, ka lung abi pa ti chu, o, ama, an nan nan a bol lai ko ve. Ahilou le, tua ka gel pa chu, masang pa na ka na gel. Chujongle, mi min hi i ham khat hung ti hen lang hile. Hin khu man ding dan te ho hi. Ka lung tha hi, ka lung um jeng chu. Ka chang ka mo ka te. Lai lung ko ai ni ti ti khat le. Ipi ti hin ko kimang do. Insung mi khat le ni tabang um lou tabang hen lang ipi hin ko kimang. Ti po, kei le kei training hi ka ni kila. Ji chu masang a hi. Kei um hi hen lang lou ka suk kan ko te ho ipi ti iti ko te. O hi ka ti chung ka na gel ji. Ama khat a gel chu gel hai ni chapa chang khat ei da kha. Nungsang a hin khu man ding kiti chu. Thil nom vang ta lou ta. Ipi hen lang jong le, tuni phat na. Ei ngai cheng seu, cha um ho hi, um lou ho jong, jingkah a pan a thung su, kei ta hin la bung nei jeng uva chu, nei ta bin tin, kipa um val behseh jeng in. Bol thei insung mite bol thei la kinei poi, te nang Pathen in nang hol la pa, sa ven Pathen a bol tau la ti chu, a chai na ka sei nang tin, ti ma bangin, mi min hi ka, tu te jeng chapa, min, bol pu. Tuni na hin koman hi na ki on na. Kin ai ti ding a hi, ka na gel ta hi. Nang hin kei nei vui ding ahi, kana gel kit. Ama vang ka vang phai ti mai in kate. Nang vui thei a kom chu. Mi tampi, apa cha kivui thei mi tampi um e. Nang na su, sanggam, ai lo na u na na. Mi hi ja in na vui le na mi. Ana hi. Thase hi in boi. Thase hi. Ajeh chu, kiosa na ngailu pa na kila hen che. Pa koma na chol masa. Keiho iti kong thi diu be be. Ko la da lai jin. Ama ma na na he. Boi. Nom in kichol na phat khat teng le. Kei jong ko ko. Boi. Nom ta kimuto ding. I kikoi ding. He pa he pa nei ti ding ke. Oh. Nanu napa naji nacha in gel ta hin boi. Mong ten tha mong ta che lang. Koima kibang pa lou. Pa koma dai che jing boi. Keiho ding chan ko in gel ta hin. Ama pa, pa kom nanu pa na pa. Ta nanu pa ding gel to ding. Keiho dei da la chung se pa. Na to na. Yan le na ko. Na to na hong dei tai boi. Ai. Pakai Jesu in sol na, na touna mun hin doh. Tai lou te mun ba mun na. ponte. Napa kei, ken nang thal chang khat nai o. Ipi nan bol doh tadem. Tia khat nagel lai a, nang nei. Nagel na bang poi. Bang jong da ipi lo dam. Kei sanga nasempa Pathen nalungset nangailutna ahin, tuni hi. Eini pa cha ko ni kikhen ni e. Nang jong le, van mite hon, nang bai welcome ning nang kaga. Boi, kakipa e, Pathen thangvah ko. Ipi lo dam. Kei hoi, boi. Taboi, kei ka dam, taboi. Nikhat ni le bang. Akidam ai le napa, insung te nu, na insung te, akidam ai le. Nalhah sung uva. Oi, tan nan ko ni na ge. Ase boi mui se na te. Nasopi dang ho chunga nalhasetna mai jong, boi, lhase hi. Ngaidam e. Hijeh chun ngaidam kama la kipa poi. Numin, numin pa sa, numin ta, pa, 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 oi, kangai val behseh ne. Kangai ta ne, oi, se. Naneo a pa na ite, pa sa, sa. Insung a hin kipana ding hi, oi, kita ka chapa na, kita ka ti, ai, nang tuni, ai, lai na, te, ne, ho, pa, pa, na, ho. Tita. Sei, sei, bo, tita. Pa e, e, Amen. Amen. Na pu te ni pa se in, bo thei dong ko taona, taona ba ling ge, ko Kevin, tita sei na sei tan te. Tuin, anu ham, kiboi ham, Am nu mo, sa lo ka jo, sa ka ding te, ni ka ding. Sei lou tamtah ka nei, hinla, ka lunggel jouse jong kahin sei thei lou ding ahin. Adeh in, ka u chunga hin, min eingailu uvin. Akijenna mun tin a ka kijenna uva hin, mi ngailut ka chang thei uvin. Eingailu ho jouse u amin cheh pha jou hih jongleu, chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule, albumin ho jong hi tu chungseh ahipon, adamlou masat in jong albumin bu 10 lang kikhai ahin. Hichea jong chun akilungdong in, cha keke la, ka pu ho pu hi amin, amel jong kamu kha lou ahin, ka pu Mangneilal thu a kona hi, gal a pat a kakihoupi in hi pu, albumin ho jong hi iti kamu diu ham kati in, hinla aman jong eihet kha lou hivangin, eingai khoh in, albumin ho jong kimantah a kamu na thei diu ho eipeh uvin. Tu chung adammo in jong avel in kasuboi kit uvin, aman jong in kithopi uvin, atohkhompi ho jouse uvin keke ho hin, ambulance ho ahin, chule thisan ho jong hi tu chunga hi unit li khai ding kiti ahin, unit khat bou kikhai pan ahin, unit li kikhai ding chu hoiya kalah diu hitam kati uva kalungdon lai uvin, lungdong hih uvin, keihon keke ho account a ima jouse kasufel tauve ahung ti kit uvin. Hichan chan a ngailutna hi Pathen jal ahi jeh in, amasapen in keke ho chunga kipa thu kahin sei in, doctor pa ngailut jong kachang uvin, chule nurse ho ngailut jong kachang uvin. Chan chan a eingailu ho jouse jal un Pathen kahin thangvah in, chule ka u toh hin, keini hi, kisei mai le 2021 May a chu kahung kichen lhon ahin. Kei hi chulai insunga hin hung lut ning katin, nomsang katin, kati a hung lut kahipon, ka u hi, kakihou lhon in ahile, khatvei bou kakimu lhon ahin, aman jong, Boi, nei kichenpi ahile, kakisem phat ding ahi e, atin. Ken jong, o, kei jal, kei hi imacha hi hijongleng, Pathen mina kakalson a, kei jeh a, lhagao khat huhdoh a Pathen in eimanchah thei ding le, genthei hahsatna jouse thoh ing kati kiti a hung kipedoh kahin. Ka u hi, ichan chan hi, ichan sot tah dam pong nge ti jong, kakinem dih pon kei jong, doctor pa hi, kalut masat uvin jong kakihoupi in, itobang ham, anatna hi kati ahile. Neh le chah ho hoitah a kicontrol a hijongle, ama hi ahinkho hi kum 2 ho ham dam thei inte ti ahin. Ahivangin ama hi jou a kapa te asei bang uvin, sa le nga ho, ahiloule thei ho hi ducha mama jing jin, hiti chun ahung nel hile ahung dammo kit in. Jan ho jongle adammo phat teng hin, eikisonpi ji mama jingin, Boi, taona neimanpi in, kadam ding ahi ti jin, kathoudoh lhon jin, ken jong kajo chan in taona ho kamanpi jin. Hiti chun kingailu tah in hinkho kamang lhon in, nikum January a pat a damlou hin houin jong ajon thei tapon, chua chun tukum January date 1 a chun houin kache ding ahi, houin kei jong kahung ding ahi tin, ahitheilou sasa in gari hin houin kajon uvin, Houin a katou uvin, in kong lhun hon jong hin bol. Tukum hi kum thah imu toh kilhonin, asangin jong kihoupi tin, kilungset tah in, hinkho mang hite o, atin, ken jong he o, katin, tichun, aman jong eihom tho in, ken jong kahom tho in, achapa jong hi alungset mama jingin, insung maicham ho jong hi, akham kham in alhah seh le hin, insung maicham kasem uvin, ama jong hi, insung maicham hi, hitin alen a pat in kahin kilhasuh jiuvin, ama jong hin aphat ho hi angah lel jin, Bible simlou a taona mang ding ho jong anom ji pon, ahilou le, iphat ahin dinga, ikinoh a, Bible isim man lou le, kanu ahin, kapa ahin, kei hin Bible chang khat beh simin eiti jiuvin, eitilkhou jiuvin, Bible simlou a taona man ding jong hi anom ji pon, hitichun home crusade ho jong kathei kham kham uvin, kana bol uvin, Pathen lungset jal in ama jong hi alhagao jong sohchan te katin, kei jong kahung kalson lona hi, chulai insung kahung chollut na hi, Pathen in athona eikoipeh poi ti kahen, Pathen chunga jong kipa thu kaseiyin, tuhin, naosen khat kanei lhonin, naosen nalai kum 1 le kihoi nalai jin. Lhakit khu, April 22 khu kei birthday ahin, 24 khu ama birthday ahin. May 22 chu kakichen lhon ahin, 2021 May 22 a kakichen lhon ahin. Hiche jouse kop a chun birthday jong mang khom hitin, ningkum a birthday jong chun hospital a kaum uvin, tukum vang hospital a umlou a Pathen in damna eipeh u le, birthday ho jong mang hitin, aban le anniversary jong, third anniversary mang khom ding kati uvin. Hitichun kakihou khom uvin, aman jong loi le gol ijat ham khat jong hiche kina ding hin ana tem tan, gancha ho jong kel ho, holin hitichun nge mun tina hin loi gol hilou le, kanu kapa kani kagangte ho hi ana kouvin. Hichan gei a thil agon ho jong hi ama jong amu jou tapon, amu man tapon. Hijongle Pathen in adalhah ji a cha, chule kanu kapa hin ka u te ho hin kabonchauva lungmon lhamon na thah thah eipeh na ding uvin, hung khom ho jouse nataonau kangaicha e ti chu kahin sei hen lang. Ban le, maban a hin kalson ding dan te ho jong hin Pathen panglou a imacha kajo lou ding ahin, kei jong Pathen a nasung a kakalson theina dingin jong taona eimanpeh un lang. Chule ka u jong kakipah mama jingin, lhagao khat huhdoh louva kalson ding chu kei jong kanom lou hin, Pathen koma jong kana tao lhun pen chu, Pathen, ka u hi nangma kom jon dinga hung toh ka in tangin ahin hui hoipeh in kati hin. Ama jong atahsa, ama kom jong kasei jin, natahsa damna ding jong kadei in, ahinla natahsa dam ding sanga nalhagao dam ding hi kadei e katin. Tunin alhagao jong adamin atahsa jong nom in akichol tan. Pa in. Maban lampi kahin jotna ding ho jouse hen lang ahilou le, tunia hung kalsong, achunga kipa thu sei ding tamtah mi hi kanei uvin, kipa thu kaseidoh lou ho jong, kalunggel jouse jong kasei nom ho kaseidoh thei pon, asei nom in asei thei lou hen tin eina gel uvin lang. Naboncha chung uva hin kakipah soh kei jingin, hichan chan a nei ngailut nau hi keiho insungin ihin sa jou pouvin katin, Pathen in nei ngailut nau nabonchau chunga nei lethuh tauhen ti chu kahin taona ahi, kakipah e. Sei thei lou. Nei soh kei uvin. Hung in a jong nute kaikhom jeng a jong imacha nei sel lou diu kati masa ding. Kati la kadin ho le, sei ding jong kahe ji tapon hichun. Eihethem un mama jong. Ei tu chung jong hi kachan mun hi um mai thei hin, eina hethem un lang. Kong lut thei lou jongle neina gel them ding un masan kong tao un hi, Easter Sunday ama chun jong phat kachan hin khat ahin. Tin gal a kong lut thei le la. Tin kong lut mon tong lou um ti te neina hethem ding kong tao masa. Tu chung in min hung damlou hi. Saturday ni chun, Friday jan chun insung kihouna kanei nau ahin, Delhi lam jotpi ding. Hiche masanga pat a chu kajo loi tan, gampam jot ding hi. Atunu Tingneo na jan lai a, Pu, kahat ding chan beh jon un ana ti jeh hin. Kajol jol jeh u, kajol jou lou. Ahile tu chung hi Delhi lang jon dinga kana kigon u ahin. Tin program hi tin ama ho, ahuphul mama jengin. Lai a pat a, Lengpui Airport chan gari a tou ding. Ei poi poi, ambulance hire mai ute. Atiuvin nei le neilou um poi, ambulance khat lau tin. Chun tiu te ti jongle nom lou, angap lel jeng. Helicopter in ti jongle nom lou. Ei da lou lou, nya re phat in tu chung chu, kong jol jou un, ti dinga, kakigon thim ui tan. Kati ding kong kiselect un kei toh, aloinu toh naosen toh, ama toh, ti ding kati a kong kiselect u hin. Ticket ho jong kavek kan got ui tan che. Kigin ni jingkah chun aum u nom tapon. Ahivanga ama jong tia hi um dia kikoi lou ahi. Nu Sun le Vishal a cheu tin, Nanao Vante ho toh, ipi ham kajo te, Vishal a kakisuhal u te tin. Phat khat le nilhah lang le hin. Lai lai a eipui jiu hin gari a hin, alel sa sa hin ti chun. Asei sei nai kachiu. Chulai chiu te ti jong kachiu. Nilhah jong le kachiu. Ama thu thai tai kanu nu, ahivang. Ase lama eipui u hipon kakipah in. Ama hung in a, ikhum khum jeng chu khop mama jeng ahin. Tichun ama thu thai kana um un. Tu chunga dammo jong hi, athil neh, sa neh toh, athei neh toh, malcha toh, chi toh, thao chu hung o hin. Hijong ahi, ka control but lou ahi. Aducha bul bul khat asei chu, kit thei lou ahin. Aneh phat le, a piece piece a jong neh kit lou. Adei dan tah a neh kit le, so chun an lel sah ahin. Igin nia chung lel phat chun, doctor pa koma che ding katiu jong le, admit ding ahi kanom poi atin. Jol a kajol suh keu le nilhah lang chun, Noulian toh, Boi toh achiuvin. Chua chu admit dinga um phat chun, eipui, Upum, doctor pa khu Upum atin, Upum, eipui, Palm Sunday hin mang ta dinge, Palm Sunday kikhop jou jou le hung lut nange, ati le, doctor pa chun, eipui tu jan le, jan le na oi hi na nan sah ding ahi. Chuphat le chun hung boi ding nahin, ahivang nang thu thu hihen han ti kum le, keiho dang sese kinom talou ka admit u hin. Ka admit jan u chun, kei chu ani ka geh uvin, chung chun. Lel chu lel tho ahivang ti lom lom a lel ahi nai pon. Ahivang a chu i vet chu, lel chu lel mama jeng dai leng ho jong chu i thei talou. O, lo la ka kai u le, gim a gim, numei tha jo ding chi talou. Atahsa let toh. Pathen jal a tahsa le toh gih toh. Ahithei na nang kapui uvin ahile. Ahile, ajing akit chun. Doctor pan test abol ho result jouse ahung so phat chun. Albumin toh thisan chu ahin khai u le. Long dang jong chu. Apet pet a chu kijom a chu. Chi nga chi gup chi sagi lang chu. Kijom a kap jeng u hin akhai u toh kap u toh. Hichun sun chun ahung lim tom in. Akipah thei mama jeng un, amai jong hung am. Jan hi sei le, aman jong nu, ahung dam tai ati, akipah mama jeng in. Nilhah in doctor pa jong akidai dai uvin, nom asa mama jeng in. Ahile jan, ahoi nu toh kageh u hin jan khat chu. Jan hung sot kim phat chun, aumdan hung nom talou. Aumdan hi akal hi ana sukha ahi. Doctor pa hin, kavet, tuchan kavet sunga tu test na kal sukha nailou, tu chunga akal asukha ahi. Akal toh hin lem khom ding, na, tia chu aloinu hin, te, he u na, ipi ti dem na jou dem ti le, ti dem thei le ta. Aphalou na bol kha, mihem chu chamkim tung lou hin, aphalou na bol kha, ngaidam thum in nan, damna thum in nan, Pathen koma kati uvin. Ama chu ham ngap lou, amittui hung thot in. Jou in, kihou thei behseh talou, ka keng ana, ka keng ana atin. Akeng chu nasa mama jeng in. Che keng na chu hoinu chu na ga se, na te ga sei le, doctor pan relief, pain relief bol di phal mong mong lou ahi che ding hin. Ajeh chu kidney lang sukha kha jeng in atin. Thu jou di talou, akeng chu la dap, asulung go tu le nasa, kihoi thei mong mong lou phat a chu. Nurse te chung un, ha, min bang toh ve pui, khat in, an khai u le. An khai uva, khat pen khovah chan a khai di pen chu an khai kit u le. Chu, khat chan in hung kitel, aumdan hung chom ta. Achi jong chu kangoh choi poi, asung chu nasa mama jeh a chu na. Pain relief hung kibol jeh a chu ti jong chu kasei ji poi, koima poimo poi. Asung lam ana na mama jeng ahi ta jeh a chu hung kikha hin. Ahin apa sei ma, chu ta hi bei dai kapoi lou hi ken jong. Nu ahung tin. Hoi boi. Ati le. Tin khut nang ja len. Kadoh le sei thei talou. Ahile, chu khat a jou hoi nun, boi, boi. Banga boi, banga boi. Thingpi. Cha chu. Cha kadoh pi. Cha doh pi, cha du a du hin ma hi. Thi khia hi, o lo la khat le. Thi khia thum se se chu hahsa tah in aval. Aval vang a chu, gim a, gim jeng chu jou a. O u hi um thei talou. Ei poi umdan hi dih tapoi tin, tin nurse te va kou in tin oxygen hi lo hin te, te su le. Akhut a hi imacha chi talou. Akeng lama drip a le khai kit u, akeng a hi mun ni a drip a khai. Chu a hi, nurse te hung su, apum cheng mi nga lang chung kisukhom un. Doctor pa jong hung jao ta. Iti a ta serious tham ati un. Pung 4 le makhai, pung 4 don chu hi. Ati khoh sa mama jeng doctor pa chun. Bol thei chan a bol ta chu. Chung hi U Kennedy jong, Pakai chunga jong kipah mama jing u, u hina jan pan hatah in ahung lan. Achom jeh in mi jouse nei ngailutna bana, chunga ma pan hung lana ho jong hi. Avel in ama chunga jong, naopa chunga pan lana chunga kipa thu kan sei kit in. Ahile, kin ka kihou nei boi, ami lou ding hita le. In a, alupna mun beh in hi angai a, angai ahi. In hi potsan nom lou khat ahi. Cha hi, in a, polut phot phot te katiu doctor pa, athei toh kaso phot de ti kit phal lou. Doctor in tia chu tia le, kachu tun tun di chu ei kimi mo de je sun thanga un. Ta ka kakhum jeng u le, ei poi, ti chu nom na hi un, ti chu nom hi un atin. Athei toh pa podoh thei jouse an podoh hi instrument. Nurse nga ho toh chun kitho a bol le, achai chai nan chai. Ahi talou ding ahi ta hen ti phat chun. Hospital sung chu ka in u ka bahsah jing u, kap ding chu ka ao lhah jing u hin. Pipi le thil hung lhung jouse hi, Pathen in ei a dinga, ama, ei a dinga, i chan dinga, eipeh u hin tia hi lung-oi tah ka them theina ding un. Thah ven taonau ei kit un lang. Boi tuni hin, Nadam ding kadei val behseh tin la. Kasei lou ding tin chang, ahilou le, najah da ding kana sei tham le pa, boi. Pathen min in, ei ngaidam in boi, lung-oi sel in che tan o boi. Sei thei tapoi sang sui hin, oi, sei thei le ngaidam u hin. Tuna kona, phatdohna, kin cha, pa le ne, ama e, phat la, tin, ma phat, kita nei. Eiho program, kilou, Pathen program, hetman louva. Pathen program ahung soh tah jeh a. Jeh a jeh a unau ho, tin le. Insung mi ho hin, chule, ani agam te ho hin lang, apu te ho hi jong le, iboinau chom chi um le hi in. Inneipa, Pa Ginbinlen in, eidalhah nau chunga hin, committee ho hin, chuteng le, Sah le lhanga, ngailu a hung kalsuh ho jouse, phat u, in dalhah uva, ngailu in dalhah hung kalsuh ho jouse hi. Hijat tah hin ingailu uvin, ahung khom ho jouse chunga jong. Insung miten jong kipa, nachung uva, kipa thu hin sei tauvin, hijongle, lhasa khat hin jong, ken jong. Tuni hung kalsuh ho jouse, nabonchauva chunga kakipana, nachung uva kipa thu kahin phongdoh in, salam kahin bol uvin ahi. Ipi jongle tuni hin thina chungchanga, thi man, koi jouse a dinga thina kiti hi, itoh soh kei ding hijongle, insung mite ho hi, insunga Pu Lal le Pi Moi a kon le, aboinu a konin lhamonna sangtah kilungkhum in Pathen a kingap thei ho tin amaho chan le chan thei chunga jong kakipana kahin phongdoh in ahi. Hichan chan hin phat lungmonna tampi amani a konin vet thei tah. Thina kiti ni tonau chunga Pathen mite thina kilom tah. Chuteng le, Pu Lal um lheh jongle, hichan geiya dinmun ho, Pathen a kingap jouna anei ho jeh in, pasatna sangtah kahin nei masang ahi, lhahdohna, phat nana man diu ahitah jeh in, phat ho, ajo jingkal lam program a chun, inneipa Pu Lal in jing nisan chan gei beh hi phat hi kiumpi thei le ong ti hi adeisah ahin, ahinla kivaipohna dungjui chun program ho tuni nikho a chelhah lou thei lou ahi jeh chun ama ngaisat dol thu sei jongle kithungaina lentah, kodan dungjuia nachelha ho jui dinga ina um tah jeh uvin, mithi le mihing chu eiho umkhom thei hitah lou jeh uvin, nathin naman diu hitan tin, Pathen thu a nalut tau hite. Thessalonica mite henga solchah Paul lekhathot bung 4 chang 13na ana simdoh hite. Sopite, kinepna bei miho banga na um louna diuvin, aimumil te thudol helouva na um diu kanom poi, kanom pouve. Ijeh inem itile Jesu athi a athodoh kit itahsan jeh un, Jesu tahsan a imumil te chu Pathen in ama toh eihin pui kit ding jong itahsan ui. Hiche hi Pakai thusah a kona kaseipeh nahiuve. Ipi jeh inem itile Pakai hung kit ni geija eiho ahinga kidalha chengse hi, itin ama jongle aimumil te sanga masa jo lou ding ihiuve. Ijeh inem itile Pakai ama tah ogin toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding, chutengle Christa jala thisa chengse thoudoh masa diu ahi. Chujou tahle eiho ahing nalai amo chengse hi, ama chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meidom a ikitolto dingu ahi. Hitia chu imatihchan a Pakai toh iumkhom jing diu ahitai. Hiti ahijeh chun hiti thu ho hin nangho khat le khat kitilkhou jing un, Pathen in athu chan cheh uva ding phattheiboh peh u hen. Tunin Jesu Christa thi a thou, athoudoh a, ama nungjui ho jouse, tahsan ho jouse chu thi jongle hing ding ahi. Hiti hi tahsan ho jouse hi kinepna nei hitauve. Ahinla Christian hilou ho gahet thei ding chun thingbul songbul hou ho, inkoteu Meitei te ho titau hitin, amaho khu kinepna bei ahitauve. Leiset hinkhoa hi athi tengule leiset hinkho hi kichai jenga, chutengle amahon atahsan u khu chonphatna leiset adam sunga, leiset a hing laiya damsung na toh, atoh uva ahile, mi chonpha ho chu athi a, alhagao chu leiset a vah lele a, ahung mihem khat na hung pengdoh thei kit theina dinga chu chonphat ijil diu ahi tin asei. Akhuti loule mi chonpha lou ho loi chun alhagao chu vana kalna ding mun jong umlou. Amaho chu leiset a hung peng, mihem khat sunga hung pengdoh kit ding pa chu aphat lou uva ahile, gancha sunga jong peng kit, bong sung loi sunga jong hung peng thei ahi. Mihem a hung pengdoh uva, mi nomsa khat insunga hung pengdoh theina diuva chu chonphatna hi ibol u angai e tia chonphatna jil. Ahinla eihon tunia Jesu tahsan chate ho hin, tahsa hinkho kum hi kum chomcha ahi. Hiche jeh chun eiho kum ding hi Pathen tahsan ho jouse chun, leiset tahsa thina ho hi lhagao bouva kikhelna ahi. Lhagao bouva kikhel tengle thi kitna jong um taponte, genthei hahsatna jong um taponte ti tahsan chate hina jal uvin, hiche muchena, hiche Pathen hing nei chate ahi jeh uvin, solchah Paul in ana sei chu, Thessalonica mite ho koma, ai Pathen hephalou ho, mite ho banga na umlou ding u hi katemna ahiuve, ana ti thupi pen khat chu ahi. Hijeh chun kinepna bei ati hi, kinepna bei mite ho banga na um diu hi thil khoh pen tah ahi ti asei. Jesu tahsan a Pathen tahsan ho jouse tunia hiche insung mite hon thina itona chungchang uva hin ivet na ahile hahmong ahi. Hijongle inneipan ana seitan, chapa chang khat gu keu ahipon, mipa khat chu chate ho, achaten avui ding chu, minu mipa khat chu kilom tah ahin tunin, minu mipan chapa khat min vui chu thil bailam ahipoi. Hijongle Pathen a kingap nau, inneinu, inneipa, aji jong Pathen a kingap nau jal in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah ahi. Tunin tahsa hin ama hin leiset gentheina jouse adalhah a, ama hin leiset gal ajo ahitan, nikho khat nile ikimu diu ahi ti hi tunia i Bible a ina mudoh chu David in a insunga achapa, acha khat athi a, akilungmonna pa jong chu Bible a isimdoh jing tau ahi. Hijeh chun solchah Paul in hiche kinepna nei dinga Christian te ho tunia hi eideisah u ahin, Jesu Christa tahsan ho jouse chu iti jongle, a imumil masa ho toh hin Pakai, eiho ahing nalai ho hin iti nama jongle eiho hin Jesu toh ikimuto masat lou diu ahin, tua athita ho hin Pakai Jesu amu masat diu, chuteng le ahing nalai ho hi toh, eiho hin Pakai Jesu ibom uva imu diu ahi. Hichan geiya chu ikimuto khom uva, Pakai Jesu nangho ding mun sema kache a, chuteng le keima umna nangho kahung pui kit e tina muna chu ium khom diu ahi, ti hi solchah Paul in ana sei thupi pen khat chu ahi. Hijeh chun lhamonna sangtah, lhamonna giltah nei Pathen mite ihi jeh uvin, tuni hin hah lheh jongle ibailou diu ham, Pathen program chu eihon ipel thei pouvin. Tuni hin ingailu soh kei uvin, ahivangin la ahung khom ho jouse hin, tunia hiche in neipa, ichapau, inaopau Ginminlen chunga, iloipau Ginminlen chunga bol thei hile ahinkho chu ijot thei diu in, ibol thei pouvin. Hitobang tah chun mithi le mihing umkhom thei ahitalou jeh ahi, ina lhahdoh diu ahitan. Hijeh hin, tunia ikilhamonna diuva thu isimdoh Bible chang chu kilhamon hia, insung mite ho jong Pathen a kingapnau pa hi, nikho ahung che dan dungjuiya, ama hi ache masa ahin, nikho khat le keima hinkho jong hung bei intin, ama toh kakimuto ding ahi ti, anu apa, aji, insung mite hon kinepna lentah nei puma, hiche a kinepna bei hilou dingin, Pathen in iboncha dinga thu phatthei boh peh hen lang. Amen. Mithi le mihing umkhom theina ahitalou jeh in, hiche houbung sunga kona houbung te ngansena dola Pakai lhachapa hi tunia lhahdohna kanei in ahitan. Hiche masanga kaseidoh nom chu, tuni hin na houbung mite ho, ahilouleh na insung mite ho, ahilouleh adehset a houbung mite ho, nangma kin a ahi ding dola kabol kei lou, katoh kei lou, nalung chunga hin ngaidam kahin thum uvin ahi. Chuteng le nangma hi mithi nahitah jeh in, insunga kona hi umkhom thei nahitalou jeh uva, lhahdohna kin ina man diu ahitah jeh in, nangma hi Pathen cha nahin, ama a kilepna lhagao phalou in jong, a insung mite ho suhgentheina le jat chom chom a suhkichatna ho, vannoi leiset, hiche muthim vaipo ho, hiche Lelen mina kilepna a insung aji acha suhgentheina umlou dingin ama Ginminlen kiti hi Pathen cha ahi, ti hi Jesu mina kaphongdoh ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen in ama koma choldo dinga nakoi ahitan. Namasanga nahinkho hi Pathen khut a naumna a, lungmong tah a chia lhaset moisetna neilou dinga, tunia nakoma houbung mite ho le ahung khom ho jousen lhahna kanei u ahi. Hijeh chun tunin, tunia hung khom ho jouse thakhel in, chuteng le na u na nao na houbung mite ho thakhel in, mithi le mihing umkhom thei ahitalou jeh in lungdam sai uvin dingin, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin lhahdohna hiche insunga konin kanei tan ahi. Ahung khom ho jousen lhahdohna in ikhut jet lam jet na dong le hon phante. Lhahna chibai nabol nau hitin, chuteng le ajo teng le taona kahin man ding ahin, taona man masang ahin, phat chomcha akong hi puidoh thei dingin insung mite hen lang ahilouleh akong hi phatea semtohna nei uva chu jou teng le taona ina man u le hichea kona hi lhahdohna kin ina man ding hitin, hichan chu ina man thei u hihen lang. Deisah uva jeh a deilou Pathen tohma isei khom le Pathen in eingaidam u hitin, kilhamonna khamkham le lhahdohna iseidoh nau chu ahinlou ho Pathen in eisuhbulhing teu hintin, chuteng le ibol khel ho vang Pathen in eingaidam tauhen. Ti chu hin tin, tuin gollhang ho hung uvin lang, akong hi suhtup khat nei hi ti chu jou teng le, taona khat, iman uva chu thangvahna. O loupi pen, eingailu uva ka Pau Pathen. Tuni nikho hin, hiche inneipa, ka sopipau, ka chapau, ka naopau, O Pakai, Pa Ginminlen in eina dalha tauvin. Insung miten, houbung miten ka it uvin, chuteng le Pakai unau ten ka it uvin, hinkho hi nanga hin, ka hinkho jouse nanga nahin, keiho sanga nangin na it joh, na dei joh ahi jeh in tunin na hinkho nala tan, Pakai, keiho alungdamsa hi O Pa. Nangma ngailutna jal a, nangma lim le mel pua neisemna. Mithi le mihing umkhom thei kahi talou jeh in vuilemna kin gon ding chan kahung lhung tauve. Ichan chan a eipui Pau ka Pathen ahi jeh in nang ka thangvah u ahi. Loupi chungnung ka Pau Pathen, tunin hiche insunga konin na sohpan kahin lhadoh in. Pakai, hiche insunga hin ama mun hi ong ding ahitan, nangman na umpi dingin jong ka taovin ahi. Chuteng le Pakai, aji a, anu apa lhamonna nangman, nangma kilhamon nau hi lhamonna dihtah nang lhamonna umpi ding jong ka taopeh kit un ahi. Angailu le houbung mite ho jouse, u anao ho jousen bolthei kanei tapouvin. Tuni hin ama tahsa chunga kin gon ho, achaina insunga kona lhanmun chan geiya lhahdohna, Pakai, vuina kin kahin man diuva lamtung lhunga neipui uva, lhanmuna Pakai, vuilemna kin in manpeh diu pastor pa nangin mangcha a, O Pa, damsel sa ama kin hi Pakai insunga kalhahdoh toh lhana hi, Pakai, hiche kin kachai toh kahse neiumpi diu jong nakom kataovin ahi. Insung hi Pakai, nangman naumpi a, Pakai, nangma lungsetna chang dingin, nangin hichan neipui lhung nau chunga, kipa thu seiyin Pa, phat ho jouse kachai nau chunga, mabana neipui tou peh diuvin thangvah pumin, napanpina ka Pakai Jesu Christa min kathum un ahi. Amen. Anoi lang chu ni, ato lang, anoi lang. Pathen in adam nalai cheng ho, isopipau, ichapau, kingai mamau, alhagao le atahsa akikhen tah jeh in, Pathen, hinkho Pathen khutna um chu asempa in ama koma kicholdo dinga pha asah joh tah jeh in, tuni kho in, in muna kona lhahdohna kin gon ikimanchahna uva Pathen in achate ho eiumpi uvin, lhagao vin lhanmun chan geiya program ho vuilimna kin gon ho mang thei dinga eipui lhung tah jeh uvin, masapen in Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Mihem khat jeh a thina umdoh bangin, mihem khat jeh in thina kona thokitna aumdoh tai. Adam sunga pen jeh in mi jouse athi lon, hitobang a chu Christa sunga um jeh a mi jouse kicho hing ding ahiuve. Tahsa phel le thisan in Pathen lenggam alo thei poi, mon mang thei in jong mon mang thei lou alo thei poi. Ven, thuguh kaseipeh ui, ibonchauva ina imut milsoh lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pena chu mitphat kah haikhat sunga kikhel soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding, chule mithi ho mon mang thei lou dinga kikaithou diu, eiho jong ikikhel soh diu ahi. Revelation lama achaina ding nasimdoh kit ute. Pakai dinga thi ho chengse chu tua lhah anunnom hitauve, tin sunin. Ahijeh lhagaovin seiyin, amaho chu atoh gimnauva kona choldo ahitauvin, atoh phat jouseuvin anungu ajuiye, tin, ati. Pathen thu hing isimdohna ho, thuneipan ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Thina, leiset a Pathen khutse mihemte ho, Pakai Pathen in asem masatna chu thithei lou dinga isem u ahin, Pathen thu hing a isimdoh bang uva chu ihesoh tauvin. Hoiya kona thina hung kipan ham itile, mi masa, ipu lui u, mihem jouse ikondohna u, Adam, Pathen thu ngailou jeh a, Eden muna kona chu Pathen thutep, leiset a kisem leiset a nakile kit ding ahi, ti chu aguilhung jingin, tuni khon jong ichapau, isopipau, ingaitau, Pa T. Ginminlen Haokip, ama Pathen khutsem ahin, Pathen thutep athuhinga atep aphondoh chu achunga aguilhung tan. Leiset a kisem chu leiset a, nikho khat tengle i Pakai Jesu Christa ama tahsan angailut mithengte ho hung pui kit ding, hiche nikho teng chule hiche lhanmun a ama jong a imumil ho kicholdona mun a, leiset a kisem tahsa chu leiset a kile kit ding, Pathen thutep aguilhung tah jeh in. Tajongle, hijeng jongle, Pakai nikho le hiche lai mun a kona hi Pathen thu hinga ina semdoh bang uva, koi hijongle Jesu Christa tahsan jouse chu thi jongle, Pakai Jesu Christa mithengte, ama tahsan chate ahung pui nikho le lhanmun cheh a hi lhagao leiset a hitalou, vana kona hiche hinna chu ajop matna hiche a kona hi lhagao tahsa bou pu a thokit ding ahi ti Itahsan u chu ahin, chutoh kilhonin, thu phatah ahin, Pakai tahsan u jal a, Pa T. Ginminlen Haokip hi hiche lhan mun a Pakai mithengte lhagao tahsa bohpeh a akaithou ding tahsanna le kinepna jal, Pathen thusei dungjuiyin thoukit dingin, keima Pakai lhacha in, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin, nunung pen a dingin, leivui themkhat cheh avel a na. Pathen thangvahna le taona ikin jouse u kum thana ding keima hin nei kata a. Tao te. Kahinnau le kadamnau, tahsa lhagao a kahung kondoh nau le kakile kit na dingu, tonsot na thi dinga kaum laitah uva, tonsot na kahin theina diuva chapa changkhat neipeh uva, ka Pakai Jesu Christa keiho khel a hung thi a thoudoh kit tahsanna jal a, tuni kho a hi chonset man thina, tahsa thina eilhunkhum ta jongleu, nangma tonsot thina galjoupa tahsan jal a thoukit ding le tonsot na nangma toh chengkhom dinga, nangma toh gou lokhom thei dinga eisem uva, hingjing Pakai Pathen, nachunga kipa thu sangtah in kalhut masa uvin ahi. Amen. Pakai Pathen, leiset mun hi kakholjinna gam u ahin, kholjinna mun a Pakai Pathen koima alungmong pon, ka in mun dan u, nangman tonsot khopi a kahung lhun teng uva le Pakai Pathen, hichu ngai jing le tahsan lungmit a ngah jing a, nangma vahchoi ding le eisempa u mu dinga chu tahsa damlai nikho a jong Pakai Pathen kisakhol a, nangman neisempeh u tonsot gam kalo thei diuva, koi hijongle atahsan jouse themchang ding le na anga nangma Pakai Pathen toh gamloupi a chengkhom dinga, nangma vahchoi dinga, tonsot khopi a hing thei ding, um ding chate neisem tah jeh uvin nangma ven thangvahna kahin pe uvin ahi. Tuni khon jong kachapa u, kasopipa u, kangailu uvin, hijeng jongle keiho tahsa mihem khat le khat kingailutna sanga eingailupa u, athisan itlou hela, tahsa le alung le athisan a hung chodoh pa u nangma nahi jeh in, nangma keiho tahsa mihem a kingailut sanga nangma khutsem kahi soh uvin, nangman eingailut jeh uva chu vannoi leiset, dammo veiset, gilkel dangchah, thohgimna ho thoh talou dinga, tonsot mun a nathisan thengtah a neilhadoh tah jeh uvin avel a chu kipa thu sei kit in ahi. Tuni kho a Pakai Pathen, kakholjinna gam u, leiset kikhenna gam ahi jeh in, Pa Ginminlen, nacha Ginminlen, Pakai Pathen thasah a, nangman lhagao nakoma choldo dinga nakipui tah jeh in, adamna lai, anu apa, aji, chule insung mite le houbung mithengte hon Pakai Pathen, nangma in alungdamsa chunga nakhutsim, Pa Ginminlen lungdamsa chunga katoh ding kin u kahin toh nauva, in mun lama lhahdohna kin ahin, lhan mun lama vuilimna kin gon, nangma jabolna le nangma khutsim kahinau phondohna le kachapau, kasopipau ngailutna sangpen vetsahna a kin gon, nangma jal a tongla thei le hin chai thei a, lhan mun chan geiya chai thei a neikoi tah jeh uvin kakipah in chu kipa thu kasei in ahi. Nangman adalhah anu apa, aji acha, insung mite ho navang lungmonna a, nangman lungmonna hin pen lang, Chule tuni a ngailutna jal a Pakai Pathen nachate ho, Pakai hung khom si jong, nangman tahsa le lhagao a na phattheibohna neiboh uvin tin kahung tao kit in ahi. Lhan mun a, kin mun lama sat le ho, lhacha ho jong Pakai Pathen nangman phattheiboh soh kei uvin. Pakai Pathen, tuni kho a namin loupina dinga bol thei sunte a nangman katoh diu neigotpeh u hi nangma jal a tongchai thei kahi tauvin. Hiche lhan mun hi Pakai Pathen, koi hijongle Pa Ginminlen lungdamsa vuilimna lhan mun hi, anu apa, aji achate henlang insung mite, na mithengte hijongle, ahung lhun teng uva le kana mun, puldongna mun hilouva, nangma toh kiguijop matna mun le, nangman nei ngailutna u muchetna mun le, kakinepna u, lungmitna kangaito uva kalhangai u, nangma muchenna lhan mun joh in, nangman phatthei neibohpeh ding katao ahi. Agiloupa natoh thilbol thei jouse a kon nangma in vengdoh a, hiche lhan mun hi nakhut a hin vopsah in, kipa thusei a, mihem kahi jeh uva kakhelna ho neingaidam uvin tia huhhingpu Pakai Christa mina kahung tao ahi. Amen. Chan chu tan.